Thokozane ka moka ke nna Magolo Thandi Tshehla ke tswa faseng la Mmanapiane next to Lofontein. Nna ke tlile ka mo lapeng la Moremi lapeng la Baroka. Nna ke tlile ka mo ke le motho e leng gore be ke bajwa mara ke bajwa ke sedimo ka tsena ka mo lapeng la Moroka a fihla re ngwana ka dula fase nna ke tla bona ke dira jwang ka wena ke tla tlhaka le wena go fihla mafelelong pele le hono le ka bua ka tla ka 2022 ka ja nyoko ka re go ja nyoko tate a re bona ngwanaka ga e gona o tloya le go sene selo modimo ke yana tsebang go mo le ke 2024 ke nna o le hono le ke ya gae be ke sa tshepo le nna matšatšing ka ya gae ke a leboga tlo ke a leboga Moroka ke a leboga tate go se fele pelo ga gago go se tlhaswe batho go se re o neleng o a neng bo re tshwara go lekana le ba ileng gore ba ne sa bona le ba ileng gore ba kgona go lefa le ba ileng gore ba kgone go lefa ka malapeng la Baroka o gore o ka se tsebe gore wo o a hloka goba o a kgona nna ke leboga ba lapa la Moremi ka moka ga bona go no ke mošiang ke leboga kudu tshwaro le ntshwereng ka yona le rato le lempheleng lona gore le tlhomphe e leng gore ke le tlhomphile kana le lena le ntse le ntlhompha mara ke le magolo ke a leboga ba ga Moremi ke leboga le kgone ge nna ke le ngaka ke tswa gare ga matsogo a nna le nkapeile ke ya gae faseng la Mmanapiane gausi le Lofontein ke a leboga a mantši ona ga ke nao ke re setšhaba ka moka o e leng gore o tla ba a ne le nako a ka notla a tlhwa le rena a itiša le rena ge re tsentšha merwalo ya badimo Thokoza ke a leboga mantši ona ke nao bana polelo gape le rena mogong ya re palela